Ieri hai fatto una live su Instagram e in reddito non riusciamo a vederti Ha! Certo che l'ho fatta, alla faccia vostra Vevo perché non potevate Allora L'avevo da destra o a piangere nell'angolo? Arriva Allora, dico, il tetto non deve toccarlo il pallone Perché se lo tocca poi pigliamo un gol E non mi piace se pigliamo un gol, capito? Ma non abbiamo preso un gol, secondo me mi stai mentendo Diciamo che ti... ti... ti faccio... Se pigliamo un gol perché tu lo batti sul tetto Ti taglio le unghia, piano piano Le unghia Le unghia Ahia! Ha trovato un tetto il gol Easy Me ne vado a ciò No Vai su quella palla Vai su quella palla Non la tocco Vai tu Ah, pensavo andassi... Se ho visto sinistra, destra, sinistra No, erano troppo vicini Toh Non già busta, aspetta però Non frega a niente, stai zitto e prendi la palla No, io quanto non l'ho toccata Sei solo, eh? Eh, lo so, infatti ci sono andato E lui mi sa che ce l'ha E invece... Sei solo, infatti ci sono andato Poi tutto il resto è quello che mi devi dire Tutto il contrario Aiuto! Ok Hai lanciato una macchina Una bel dunca fatta Cioè tu? Brava! Ho sbagliato a togliere la cacchio di... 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 All cam... è... e io non lo so Un bel betta Ma porca mia! Ammascherato il boost e niente Questa è colpa mia sei solo No, ci so, ci so Tanto ho fatto il passaggio Adesso Mi rubo il boost Ci va? No Ma... Ma... Mi sa di mettere più... Faglio a toccare e poi ce la vado Che tocco potente Che intempatico Ho fatto bene Ti stai seguendo? Bravo Ce l'hai? Sì, ce l'hai Easy Fanno l'eroe di rushare sempre da secondi Quindi basta fare cose veloci Oh, che figo il replay Me l'ho dimenticato C'è il replay di figo È bello Gli hai fatto il boost? Se l'hai preso lui? No, vabbè Vabbè, easy Cut the rock 2 Come se l'hai preso lui il boost Hai capito? Se l'hai preso lui là Sì, lo so Ma... Che cazzata Che cazzata È l'actane Che c'è l'itbox Fuori dalla macchina Sta cazzolì Lactane E se quello è colpa mia Magine No, ci dovevo andare prima No, è colpa mia Ho battuto una merda E' colpa mia Aspetta, è destra Siamo confuso tantissimo Me la dovevo per la sinistra Se la fai fortissimo Ci sono Ah, pensavo ci andasse Sono molto lento Vai Easy Ehm Vado io Aspetta Cioè, gli do fassi da dietro Ok, può andare ora Tranquillo funky Ah, io l'ho regalato Ma che gli hai regalato A to Di nuovo al centro Easy E vai tu solo, dai Ah, pensavo andassi Eh no, perché ero Centro lo volevo prima Poi pensavo non l'avessi più Tu sei prima E me ne sono andato Me ne sono andato a fare Open No, perché sono andato per il 50 e 50 Per bloccarla sotto Ahia, che è la No, che schifo sto sanno Non ero vicino Eh, non ho buste Potete fare un bel No, tanto non ce la fa Ce la facciamo benissimo No, però non c'è Cioè, si poteva leggere Insomma Sì, sì Vado a stringere Eh no Mi capisco se ti taglia Per questo Oh In chiaro C'è molto eterosessuali Siamo comunque Tutta la tua Vabbè Open È fuori Mi rilancio Che palle L'odio sta cosa Ok No, non vado più Vedo Non era male ma era lento Che me l'aveva toccato C'è lui, c'è lui Ma che Che se ne te ha cavato Ma voglio, eh, voglio Ok Ora Ne cesatene Mi metto difficile ma Infatti No, pensavo, madonna Oh, buste complete Vabbè, ho lasciato io Hai pagato la luce? No Mi sono attaccato al contatore legalmente Tu sei la luce Di no, lui l'ha preso qua il buste Sto giocando a merda Ho avuto molto paura di questa cosa Aia Penso di essere morto L'hanno prosegnato, mi sa No Dicevi? Ti odio un po' dopo questa cosa Questo è un pelo, guarda Quello l'ho spinto un po' Eh, ma l'altro mi sta spingendo a me Mortacci sua Vai, sfondalo tutto Ho preso il buste fuori posizione Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai Grande Ah, peccato Impatti, immaginavo fossi lì Infatti ho detto ok, aspetta Prova a seguire Almeno cerchiamo di Variare Tutta tu Verboost Merda Prova a seguire Prova a seguire Prova a seguire Non so come l'ha vinto il contrasto Ho preso male, però non so come Tranquillo, è che ti sto carriando Ti preoccupa Zook È un po' troppo alta Non so come l'ha vinto Riacciano l'open Ok Bravo Prova a portare a pressione Va a dare fastidio all'altro L'ho spinto l'altro Peccato Eh, l'ha letta bene Ma dasse Eh Va bene Ehm Adesso in rocchetti Il bingo Non so, lo leggo Ho provato fastidio Ho 26 di busto Però Ho provato i busti su L'ho preso in piena Ho sentito poi il rumore Non si è fatto niente Sì, sì Io Non si Se lo serve Fa veramente schifo Non ho boost Ce l'hai per causa L'ho boost Sì, ma gli ho ripassato Ho sbagliato Sono messo l'altro in mezzo L'ho cagata Aspetta Non ho sbagliato qua Non lo leggo C'ho l'hai tu, no? Sì Devo ricordare che lo octane Non ha la stessa hitbox Della battle Hai un po' di tempo? Mi ero cagato addosso Ce l'hai per caso Sai quello che mi viene a spingere Con calma Sono tornato back Ah, era buona questa E' Cristo Sta partita doveva finire L'altezzo minuto Sta partita doveva finire Hòa cagato addosso Fonky blues Mama's living all alone And I just can't